Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulimek ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo napauluan. Tinaapal a prinsesa. Adda iti maysa a prinsesa, iti maysa a palasyo, ubing. Nakapimpintas. Daytoy a prinsesa, ket anak da Ari Igmedio ken Reyna Clara. Maragsakan dagiti Reyna ken Ari, gapo ta naaddaanda iti nakapimpintas nga anak. Ket amin akayat ti prinsesa, ipaayda. Ket oray adda madi nga ugali, ken aramid ti anak da a prinsesa, panuynuyan dalatta. Ket Inak, Arena, kayat ko ti sapatos a pasig a balitok. Kan kayat ko ti kawas a kapipintasan. anak ko a prinsesa, Nas ka na siyak ti kapipintasan di ti pagarian. Inak, Arena. ngem anak ko a prinsesa. Sa dino ti paggatangan tayo iti sapatos a pasig a balitok. Basta kayat ko ti kasya a sapatos. Inak, Arena. Sige, ibagak dayta iti amam nga ari. Anya ti sirbi ti kinabaknang ti palasyo. No di mo mo't ited ti kayat ti anak ta a prinsesa. Asawak nga ari. Dama! Umasideg ka ditoy. Madaydayaw nga aray. Ingkayaban ni Ministro Sotero. Madagdagaws, madaydayaw nga aray. Asawak nga ari. Apay-apayapam ni Ministro Sotero. Isu ti baon ko nga agsapol iti balitok a sapatos. Wan, Prinsipe Jordan, sa anak pa'y anak ka ikadang. Iso alading itak no di ka pa'y masungbatan ita. Nga oray nagadayo apagarian tinagapuam. Maawatak, Prinsesa Diwani. Agyamanak iti panang sarungkar mo kanyak, Prinsipe Jordan. Pakaragsakak timang sarungkarken ka. Patgag a prinsesa. Kat ibatik ken ka daytoy sagot ko a sapatos a balitok. Sapay ko mata magustuham. Patgag a prinsesa. Sa anak ang may kari a sagutam iti balitok a sapatos, Prinsipe Jordan. Apikit din na saan? Nabaknang ti pagarian mi iti balitok. Isu a nagpaarami dak iti balitok a sapatos mo. Patgag a prinsesa. Ho! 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 Naimbag nga oras mo, lalaki. Kasla maysa ka a prinsipe. Gapo iti kawas mo. Wen manong ang nagtagi kabalyo. Oops! Anya tinagan mo, Apo Prinsipe? Siyak ni Prinsipe Jordan, iti pagarian a Jordano. Prinsipe Jordan. Adda ka di ammom apakagatangan iti balitok a sapatos? Iti pagaryak, manong ang nagtagi kabalyo. Nukasta nga rod. Sumurtakken ka. Sige, nakainanamatan ti kabalyo. Iso ang mabalintan ti mapan. Naragsakak unay. Inak, Arena. Amak nga ari. Um, Addan sapatos ko a balitok.
Kan adda pa yan kawas mo, anak ka pimpintas, anak ko a prinsesa. Jaglaim pagarup, nga dagayam balitok a sapatos. Nagpintas, asawak nga ari. Kat maibagay iti anak ta. Inak arena, amak nga ari. Inna ko ni tisilet ko, kat agsarminga. Datdatlag asarming ko. Ipakitam kanyak, no asino ti addaan iti kapintasan akawas, dito'y pagaryan. Ti kawas ko akabarbaro ti nagparang iti sarming. No kasta, siyak ti addaan kapintasan akawas dito'y pagaryan. Angam, rumbang laang, gapot na may saak a prinsesa. Dat-datlag asarming, asino ti addaan iti balitok a sapatos iti intero a lubong? Ha? Saan? Apay adwa kami nga addaan iti sapatos a balitok. Saan ang mabalin? Dat-datlag asarming, ipakitam kanya no asino ti kapintasan a prinsesa iti intero a lubong. Ha? Saan? Saan na pud no dayta? Apay asan ati rupak tinagparang iti sarming? Saan ang mabalin? Naskan asya ti kapintasan a prinsesa iti intero a lubong. Awanan sa balipay! Amak nga ari, adda kayat ko ang mapasamak. Ibaon mo dagiti soldados mo, kat mapanda iti pagaryan da prinsesa Diwani. Makitam dayjay a pagaryan, kalpasan a madalyasat mo ti 10 a bantay. Aniya? Nagadayo day ta pagaryan. Naskan amatay ni Prinsesa Diwani. Aniya? Ne, apay met, anak ko a prinsesa. Gapot adyak kayat, nga addapay napimpintas ngam siyak a prinsesa. Naskan amatay dayjay. Ti agnagan iti Prinsesa Diwani. Gapo ta iso tinabasak a naisurat. Iti datdatlag asarming. Prinsesa Diwani, adtuyak manen amang sarungkarken ka. Sapela ko ma, tasaan ka amasoron kanyak. Prinsipe Jordan, Awan ti may sagot ko ken ka a material a banag. Akas iti balitok a sapatos. No dikat, to'y nadarisay a panagayat ko ken ka. Ti isagot ko. saan anapateg kanyak ti balitok? No di kat tinabalitok ka na panagpuspusom ti kayat ko. Patgak a prinsesa? Nakaamiri sa kon? Katsong bata kon ti ayat mo, Prinsipe Jordan. Oh, agyamanak. Agyamanak unay, patgak a prinsesa Diwani. Maday tayo nga ari. Ada sumungsungan apangan ti man nakigubat. Alya, agsagana kayo. Itay pa nakasagana da komandante. Maday tayo nga ari. Tiruagan ti syudad ti pagaryan. Bantayan yu alaimbag. Naskenyawan ti makauneg akabusor. Wan, maday tayo nga ari. Asawak nga ari, Pedro. Anya ti gagara dagiti nagtagi kabalyo asumungsungad. Jack amo, asawak are na Juana. Awan met ti pagkaamo kanyak, nga daw may ita dito pagaryan. Sigod-sigod nga da pagkaamo ang maawat ko.
Sakbay nga alda umay ditoy. Ngem kelat daytoy ita. Madanaganak, asawak nga ari. Nalaing dagiti man nakigubat tayo, asawak arena. Ni Prinsesa Diwani, mapanak iti ayan na. Nasken amapan kami iti underground tuy pimalasyo, abalay tayo. Nasken nga ilemang ko ti anak ta, taamangan no dakes ti mapagteng na. Kasta ti aramidem, asawak arena. Anya ti masapul yu diti palasyo ni Ari Pedro. Ilukad yu day tari daw ti palasyo yo. Taalaan mi ni Prinsesa Diwani. Iti anya gapo. Patayan mi ti Prinsesa yo. Saan kayo magpaligi? Pada ka man nakigubat ni Ari Pedro. Di tayo itulok ang maalada ni Prinsesa Diwani. Wen! Di tayo itulok ang makastrak da iti pagarian ti Ari tayo. Pada ka man nakigubat ni Ari Igmedio. Dumarog tayo! Saan amabalin, asawak nga ari? Apay nga intulok mo a pinasag da ka dagiti dakas a soldados. Ti anak ta a prinsesa. Nagbaligi da ang halakan ko na. Adon a soldados tinatay iti gubat. Kasanupay itan. Rena Juana! Anya tinapasamag. Apay ang nagadot. Timaday tayo nga ari. Dara. Daytoy kaditi kay papanan ti panagkebak-kebak itay kabayatan ti panagturong ko dito ya. Agawaan ka ba niyo? Nasken ang maagaw ta ni Prinsesa Diwani! Iti ima dagiti dag sa soldados! Ha! Ha! Talaga anapimpintas ka nga adayo ngam iti siyak. Prinsesa Diwani. Anya ti aramidam kanyak. Kasya na kuma. Di nagpagaramidan iti dakas. Awanan ti sabali anapimpintas ngam iti siyak. Diwani? Iso anasken amatay ka. Apay. Anya ti basol mi kada kayo. Tapi nagaramidan da kami iti dakas. Nasken amatay ka. Tapno awanan tinapimpintas ngam iti siyak dito'y lubong. Siyak lang tinapintas. Di na kumapatayan. Pangasim. Komandante! Madaydayaw a prinsesa! Puoran daytoy a prinsesa iti tanga ti palasyo. Kat nasken amay matangan dagiti amin at aga palasyo. Matungpal, madaydayaw a prinsesa. Awan ti basol ni Prinsesa Diwani! Tapno irakadyoken puuran nyo si bibiyag! O sino ka ang mangipagel iti pagayatan ti anak mi a prinsesa? Ipaay ko ti gagarak kada kayo! Bastarok atan nyo ni Prinsesa Diwani! Sige! Pasgadan nyo ti kayo! Ket mapuuran a si bibiyag dayta a babay! Datlag, asarming ko. Asino ti kapintasan itan a prinsesa? Tamok! Natayan ni Diwani! Ha?
Ngan kamadlangan! Dagiti mata! Idi binarsak ni Prinsesa Odessa, tidatdatlag asarming, nagturong amin dagiti riduma iti rupa na ubing. Adanapan ariduma iti matana, apuon tinakabul sekan na. Katsipod idin, naglaadon ni Prinsesa Odessa. Nagbalegi met ni Prinsipe Jordan anang sirib iti ari. Kat naispal na ni Prinsesa Diwani iti panakapuor na iti plaza. Nagasawa nga ro da Prinsesa Diwani kan Prinsipe Jordan kat nagbiagda asiraragsak. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti may sapay, asar sarita tayo ita, nga insurat ni Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.